Iti Ilocos Region, agnomarte agarup sa nga 42,000 as senior citizens, iti Extended Centenarian Act. Ken iti Ilocos Norte, Zero Interest Microfinancing Program, may patpatumpal para kadagiti MSME. Dagitaken da dumapayad na magiti Region 1, iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Pangasinan, na ipatumpal ita alawas ti upat nga aldaw asarek iti City Hall ti Dagupan. Lunes aging ga Webes alas 7 ti agsapa aging ga alas 5 ti malam. Malaksid iti working schedule ti Public Order and Safety Office, City Health Office, Market Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, kenda dumapay akas kenan nga ahensya, akasapulan ti serbisyo da iti anyaman nga oras. Iti Ilocos Norte, ipatpatumpal ti probinsyal a gobyerno iti sidong ti Micro, Small and Medium Enterprise Office ti Zero Interest Microfinancing Program para kadagiti babasit a negosyante. Panggap ti Sustainable Assistance for Growth and Upliftment of Traders wenno sagot a may latang ti agrup 3 million pesos para kadagiti agnig negosyo a maadaan iti kanayunan a kapital. Nasken ti business plan para iti nasao a programa a maaprobaran tapno mabalin a makabulod iti tunggal negosyante iti 150,000 pesos a mabayadan iti 2 a taon nga adaan iti 3 a bulan a grace period kalpasan a may release daytoy. Dumanon iti 125.29 million pesos a cash gift ti manamnama a may paay kadagiti 12,000 a senior citizens iti Ilocos Region ita abulan ken inton Abril kaspasat ti may patpatumpal nga Extended Centenarian Act. Sigun iti National Commission of Senior Citizens Regional Office 1, agdagop iti 12,106 a benepisyaryo nga agtawan iti 80, 85, 90, 95 ken 100 manipod 2024 aging 2025 ti umawat iti cash incentives. Ipaspasigurado met dagiti lokal a gobyerno ti panakaypaay dagitoy kadagiti senior citizens akas kanayunan at tulong pinansyal kadakwada. Iti La Union, opisyal na nagpinirma iti Deed of Usufruct Agreement ti probinsyal na gobyerno ken LGU San Gabriel iti formal a panakausar ti PGLU owned property iti barangay Bukaw. May pasdak iti nasao alote ti trading post ken evacuation center ang makatulong iti ekonomiya, agrikultura ken kinatalged ti publiko. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.